Berarti lebaran tahun depan nih baru pulang lagi. Ya, nyanyi kayak itu sama modelnya. Nanti nah kalau orangnya sudah nggak ada nah itu pulang lagi nanti kita mancing sama ke pantai. Ani ngapain? Nanti cari Adel. Tuh Adelnya masih bubu. Tuh masih bubunya. Adel ini bangunnya siang jam 8. Adel siang, apalagi ada dibangunnya ya, harus sampai jam 10. Ini nanti ya kita mancingnya nanti ya kita ikut hari ini, oke? Ya. Karena video kan ya tempatnya ada kayu Adanya kalau percaya aja, tapi rasanya tuh alah pres balik lagi. maksud ngurus sabun kan sabun kok